Ajunngilaq. Hej. Ajunngilaq. Ja, illimmi. Suui? Uuma qimaaqqammertunga aatsaannguaq. Susoqarami? Tulukkat saassukkaminga. Oo, qanoq. Maannarujooruttorlunga illup qaavaniittut takullugu. Oo. Taamaaliulerakku. Taava akisaalerami. Taamaaliorluni. Taava taamanna akisaqattaaleruttorlugu. Tunginnannut. Oo. Aallarami imaalillunga. Ila. Taava arpallunga maanga qimaa. Tulukkat saassussisinnaagamik. Tassami immaqa arlaanni tulukkat oqaasianni oqarsimanerama qinngariummerlunga saassussimavaa. Uanga isumaqartaraluarama tulukkat pitsaasorujussuusut. Tassami tulukkat ila silatoorujorujorujorujussuugamik. Taava arlaanni immaqa nuannarinngisaanik iliorsimariarama taamani qinngariummerlunga kannarsuaq tunginnut aallarluni. Tusaaviuk? Aap. Unama. Aap. Aa. Tulukkat. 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 Aammaluunniit eqqoqqinnaarlugu ullumikkut eqqartoqarput taanna. Ja. Ullumikkut tulukkat eqqartussavagut. Uanga tulukkat nuannarisakka. Uangalu. Timmissani nuannarinerpaarpaasama ilagivaat. Sooruna? Immaqa qernertuummata taavalu aamma silappaarissorujullutik ukiorlu kaajallallugu nunatsinniiginnavittarlutik. Nuannarigaarakkit taamaattumik immaqa massakkut qernertuinnarnik atisaqarpunga. Tulukkat pillugit ilanngutassiaqarpoq. Naja Nuuna maanna, Naja Nuuna. Ilanngutassiarnikuuvoq. Ja, ila. Taanna takulaartigu. Aale inoqatikka. Ullumikkut ilanngutassiami uani eqqartussaarput uumasut. Nipi ilisarisimalluinnagarput. Amerlanerusugut anigaangatta tusaanngitsoorsinnaanngisarput. Qernertoq. Timmeralaartuartoq. Missimalluni pisukkaangami pissigarluni ingerlasartoq. Eqqaavissiortuartoq. Silaannarmi aarsaaraangami pinnguartuartoq. Ilaanniluunniit aamma silaannarmi killormut saalluni timmisartoq. He? Ukioq kaajallallugu nunatsinni uumasuuvoq. Aasaagaluaraangat, ukiuugaluaraangat, nunatsinniittuartoq, nunarput qimassanagu. Yes. Tassa tulugaq. Tulugaq ukiorpaalunni uumasinnaavoq. Oqimaappallaanngilaq. Ilaami sioraasat poortaanilluunniit oqinnerusarput. Nalunngineqarluarpoq tulugaq uumasuusoq nalunartoq. Ilaanni qinngarnarsinnaasoq. Ilaannilu arlaatigut iluaqutaasinnaasoq. Iluaqutigisinnaavai nerisassat uumasunit allanit nerineqarusunngitsut nerisaramigit. Immaqa ilaanni tukassaarilaartaraluarluni. Tassa tulugaq. Uumasunit allanit qinngarnarnerulluni. Qinngasaariuartoq. Tulugaq oqaluttuarisaanitsinni timmissat pingaarnersat ilagivaat. Soorunami aamma tulugaq pillugu oqaluttuat inuit nunaanninngaanneersut amerlaqaat. Inuit qangarsuaq. Oqaluttuarisaata ilaanni oqartoqartarpoq tulugaq nunarsuarmik qaamanermillu pilersitsisuusoq. Inuit tamakku oqaluttuat upperiuartarsimavaat nunarsuarput pillugu oqaluttuartuummata. Oqaluttuallu taakkua tassaallutik kinguaariinniit kinguaariinnut ukiorparpassuarni ingerlaartuusimasut. Qanga allattanngikkallarmata siulivut taamannak oqaluttuarlutik ingerlateqqittarsimavaat. Immaqa ila aataqqeqqeqqeqqeqqeqqeqqigut ukiorissuaq illuikkiaminni ilaquttatillu ingillutik imminnut oqaluttuartaattarsimassapput. Siulitta qanga qanga ittarsuaq oqaluttuarisimanngikkaluarpassuk. Oqaluttuatoqaatitoqqavut amerlasoorujussuit maanna nalusimassagaluarpagut. Inuit oqaluttuaataanni tulugaq pillugu oqaluttuat amerlaqaat. Tamatigullu assigiinneq ajorput. Suminngaanneerneq apeqqutaasarami. Inuit nunaat angeqimmat soorunami kinguaariinniit kinguaariinnut oqaluttuarisaqattaarneranni allanngulaartarsimassagami. Aamma aana tulugaq pillugu akilinerminngaanniit oqaluttuaq alla. Ilaannigooq suna tamarmi taartuinnarsuusoq. tulugaq pilersimavoq. Tassa tulugaq taartuinnarsuarmiit inunngorsimalluni. Sanngiilluni, tammarluni, qasusuaqaluni suna tamaat timmilluni misissortuarlugu paasilersimavaa suna tamaat inuuneqarsinnaasoq nammineq pilersissimallugu. Kinaanerluni paaseriaramiuk nukissanik katerseriarluni taartuinnarsuarmiit anillappoq. Anillaffinilu atserpaa nunarsuaq. Kiserliuleriarami naasut nunami pinngortippai. Angalaartilluni sunaanersoq takulerpaa nikorfasoq. Tassagooq inuk angut takusaa siullerpaaq. Tulukkallu nunarsuarmik ataqqinninnissamik ilinniartippaa. Sivitsunngitsoq arnaq pilersimavoq. Tulukkallu inuit taakku marluk atisaqarnissaanik, najugaqarnissaanik, qaanniornissaanik ilinniartissimavai. Meeqqiulermatalu aamma kinguaavi qanoq nunarsuarmut ataqqinninnissamik ilinniartissimallugit. Ja. Qangarsuaq siulivut taamannak oqaluttuarlutik kinguaaminnut ingerlatitseqqiisarsimapput. Ilaannikkut erinarsorlutik, eqqumiitsuliorlutik, inngerlutik, qitinnikkut, imaluunniit arlaatigut takutitsinikkut. Uani ilanngutassiami uumasuni sammereerparput. Tulugaq. Qanorlu uagutsinnut sunniuteqarsimanera. Tulliani tusass. Sunaaffa ukua tulukkat taama silatutigisut. Ilimagisanni uanga silatunerunaarpakka. Uangalu. Imaattoq, uanga aamma ilimaginngikkaluarakku, imaluunniit nalugaluarpara inuit oqaluttuaatitoqatsinni ilaasut. Tassami ila oqartoqartarami tulukkap nunarsuaq pinngortippaa. Tassa oqaluttuatoqaatitsinni tamanna allaqqavoq. Qanormaa isilluni? Taartuinnarmi. Taartuinnarmi pinngorluni. Suna tamaat taartuinnaammat naalliulluni, naalliulluni. Ulloq taanna oqarpoq: Qaamaneqalissoq. Taava taamaammat massakkut qaamaneqalerluta. Takorluulaaruit soorlu immaqa tulugaalluni nuannerpallaassanngilaq taartuinnarsuarmiiginnaavilluni. Suna tamaavimmi taartoq. Immaqa sattalluni, sattalluni, sattalluni. Kisianni qaamaneqalerli. Aamma takusinnaanavianngilarput tulugaq qernertuuvoq taartuinnarmiikkunnilu ersinnavianngilaq. Kisianni nipaa ersarittarnermut. Aamma. Silatuissortorsuimmiukku. Assut. Tulukkat. Uumasunik allanik silatuunik nalunngisaqarpit? Uanga nalunngilara ataaseq. Chimpansit. Ja. Silatoorujussuupput. Ja. Kisitsisinnaapput. Takunikuuiuk fjernsynikkut? Qanormaa. Sulisoqarpoq aapakaalerisoq naluaqqanik taasarneraat, chimpansilerisoq. Taanna mamakujuttoq immaqaluunniit banaaninik naatitanillu tunivaa. Taava aatsaat matematikkimi kisitseqqaarluni soorlu oqarluni marluk tigussagai. Taava ujaqqanik marlunnik tigusiguni. Taava akilerneqartarluni mamakujunnik. Naa. Aa, imaluunniit naatitanik. Nuu. Allat aamma nalunngisakka teriarsuit. Ilumut. Kauа ersigisakka? Teriarsuit silatoorujorujussuupput. Ilimagisatsinni silatunerujussuupput. Aa, qanoq? Inuit ila quilertagisarpaat. Ja. Aammami ila angisoorujussuusut, ja, aamma pamiukkaarujussuullutik. Taava imatut angitigillutik pamiut ilanngullugu. Taavalu immaqa ila ima angitigilersinnaasarlutik. Aa, Afrikami. Kisianni eqqarsarsinnaalluaramik aamma nalunnginnamikku susoqarnersoq. Taamaattumik immaqa ikioqatigiittarput. Nerisassaminnik immaqa ujaasileraangami ikioqatigiillutik taamaammat aamma silatunertik tassuunartaatigut takutittarpaat. Tusarnikuuara, imaluunniit aamma atuarnikuuara, aammagooq asannilertarput. Tassami sunaluunniit misigissuseqarami. Uumasut aamma tamaavimmik minittoqaratik misigissuseqarput. Usi YouTubekkut aamma Naipparnuunalu immiussinikuuvugut tulukkat pillugit. Taanna qanoq silatutiginera takussavarsi Tupinnartorujorujorujussuuvoq. Malinnaaginnassuusi. Oh. Oh. Michelin siulleq. Naa, susoruna? Sunuku, uku marluk sanileriit. Imeq. Oh. Ujarak. Oh, wow. Ujaqqanuku. Soorlumi. Hallo. Hallo. Suniarpit? Nå, taava uani aana eqqaaniippoq. Okay. Paasilerunarpara. Ujaqqanigun immeraa imeq. Ja, taava immaqa. Aa, aajuna puttasoq nerisinnaasaa. Takuiuk? Ja, ja, ja. Imermi puttavoq. Oh, tiguliippa. Ja. Nå. Sunamiitta? Ila. Manaatita. Aamma? Ja, ja. Aami. Ka, wow. Silatoq. Ai, assut. Ala. Suli? Aamma? Ataaserlu. Na, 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 na. Wow. Taava ja. Michelin aappaa? Ja. Okay. Aamma, naamik taamatut. Ukuk suut flamingot. Soorlu flamingo immaqa kivinavianngikkaluaq. Aa, okay. Immaqa suut. Ila. Ila flamingommik puttasussaapput. Aa, aamma qisuit. Aa. Oh, wow. Yeah. Michelineq pingajuat. Sunaana? Aamma taamatut. Oh, savimineq. Ja. Kisianni silatuat. Assut. Oh, ja. Wow. Nererujuunnguasaaq. Aamma summa flamingot. Ima. Qisuit. Ai, ja. Nå, neriniaraanni, tassa ila namminersortariaqarami. Tassaniikkami. Tulugapajuk. Ila, ingerlarsorujoorpoq. Oj, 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 oj. Ja. Yes. Michelineq. Tallimaat. Tallimaat. Ja. Ja, tallimaat. Flamingoonngilaq, qisuunngilaq. Sunamita atorpaa? Ila soqutiginaq una tulugaq uumasuutigineqarnerluni imaluunniit nujuartaq. Immaqa sungiusagaasimassanerluni imaluunniit tulukkat tassa taama silatutigippat. Aammami nunatsinni tulukkat silatulaarput. Ja, ila. Eqqaavissiullaqqilaartukasiupput. Tassa taamatut eqqaavissiortarsimassapput. Ila. Sialleraangat. Ja. Nå, aajuku pingasunngoriasaarput. Nå. Aappaluttoq. Uaa, nalunngikujullugu. Qalipaat takusinnaanerlugit. Ja. Kisianni Aa, tungujortuugaangat nikinneq ajorluni. Ja. Malugivaa. Taava aappaluttumikarteqqissavaa. Wow, kaa, silatoq. Silatoq. Sunaana nerigaa, sukkulaat. Imaluunniit. Ila, immaqa massa. Ija, pikkorik. Assut. Tulugaq qujan. Silatuusa. Jep. Ila tupinnaq. Assut. Eqqarsaatigerujussuarpara tulukkat qanoq silatutiginerat. Takuarput ila videomi nerisassaqarpoq. Taava immaqa una ikigukku. Qullalaarpoq. Immaqa ikiseqqikkuma suli qullaqqippoq. Taava tigoriaraluaramiuk suli inoriaramiuk. Allamik tiguseqqikkami ikisigami nerisassanik nerivaa. Silatoq. Silatuissortummiukku. Taamaammat nuannarivagut. Inuit ilaasa soorunami inuit tamarmik nuannarinngikkaluaraat kisianni uanga nammineerlunga. Immaqa aamma timmissanik nuannarinerpaasama ilageriarmat matigit tulukkat. Uanga nammineerlunga nuannarisorujorujorujussuakka. Uanga paasisinnaasarpakka soorlu inuit ilaasa nuannarineq ajoraat tukassaasarami. Ilaa. Soorlu eqqakkat, sumut tamaanga eqqarlugit. Imaluunniit nerisassaq. Poorsuit eqqaavissuarmiittut, eqqaavissuaq ammariarlugu, atortut taama ammariarlugu, poorsuaq putullugu sumut tamaanga nerisassanik ujaasillutik. Mingutsitsilaartaramik. Kisianni aamma Naparnuunap oqarneratut. Uumasut imaluunniit inuit nererusunngisaat tulukkap nerisarpai. Taanna torraqutaaq. Ataasiarma takunikuuara video. Tulukkat illup qaavaninngaanniit illuanut saariarlutik, innariarlutik ammusisooqattaarujoortut. Ei. Taava majuaqqikkunik ammusisooqattaarlutik. Uanga aamma taamatut takunikuuvunga. Kisianni aamma qimmikka aamma ilaa marluugamik. Aneeruteruttorlugit. Tulukkamiit malersortileriasaarnikuupput. Ilittuunngitsoq ersisaarinut kisianni pinnguaqatiginiarsaralugu. Inequnartorujussuupput. Alutornartorujussuupput tulukkat. Tulukkammiukkut pinnguarumatuut. Aamma silaannarmik takukkajuttarpakka. Ingammik anorlertillugu. Aarsaarujoorlutik. Imaaleriasaarunik. Ja. Illuanut saariasaarunik. Imannak ingerlaarujoortartut. Taamaanngikkunik imminnut malersuuteqattaarlutik. Tulliani aneerussi tulukkat maluginiaannassavasi. Anorlilerpat pinngualissapput. Aamma ilaanni tukassaalaarlutik. Kisianni silatoorujorujorujussuupput. Aamma aneerlunga kaageerartorujooruttorlunga tulukkamik malitsinnikuuvunga. Kaageeraatit. Illigigaa. Ja, kisianni tunniuppara. Miloriullugu. Ja. Kisianni amerliinnarput. Tulukkat. Tassa ataaseq tunigaanni tamarrassuarmik akissapput. Tulugaqarnersoq alakkalaarlanga. Naak tulukkat? Unnuleriarami immaqa innareerput. Nå, taarsereeraangami. Taarsereeraangami ila soorunami aamma uumasukassaagami qasuersertariaqartarami. Pinnguarnermik aammalu immaqa tukassaanermik qasusarsimassapput. Illit maanna. Usimaanna atuffassinikuuvutit. Taannaana nangeqqilaarusukkaluariga. Tusalaartigu. Ila. Maanngaanniit takuss. Atuagassara ateqarpoq Qaammatip inua oqaluttuallu allat Kalaallit Nunaanneersut. Tassani oqaluttuareqqiisuuvoq Gunvor Bjerre kalaallisuunngortitsisuullunilu Marianne Petersen. Qulequtarlu atuagara ateqarpoq Arfeq nattoralillu niviarsiarannguanik nuliartut. Taakkulu niviarsiarannguit marluk sissami illerusaartillutik taakkua inuusaliatik ataatassarsiutilerpaat. Niviarsiaqqallu aappaa oqarpoq nattoralik nammineq ataataatikkusullugu. Aappaatalu Arferup saarngi ataataatikkusullugit aalajangerpoq. Taakkuli uumasut uummariasaarput. Taakkulu niviarsiarannguit allamukaanneqarput ilaquttatik taavalu aamma nunaqarfitsik qimallugu. Sivitsorpallaaqimmallu piniartut oqarput meerannguit taakkua marluk ujartariaqarlugit. Uumasullu taakkua nalusaannik niviarsiaqqat marluk aaneqarput. Kingullermilu tusarparput Arfersuup piniartut taakkua aamma niviarsiarannguit malersoraat. Atagu susoqarnersoq takulaariartigu. Kinguninnguali Arfersuup umiaq malillugu kiisa tikilluinnarpaa. Niviarsiaqqap takusinnaavaa Arfersuaq kamangaarmat isersui aappaluttuinnaasut. Kamangaarami umiap ilua imersuarmik serpalittarpaa. Seeqqinitit imaanut igikkit, niviarsiaqqap angutaata panini suaarpaa. Niviarsiaqqap qiaatigaluni seeqqinini peeriarlugit imaanut igippai. Arfersuarlu unittorlu umiaq nunaqarfiup sissaanut pivoq. Niviarsiaraq, angutaa, angutillu iputtut tamarmik arpaannaq illuminnut majuarput. Kinguninngua niperujussuarmik suunersumik tusarput. Niviarsiaraq qummut qiviarami allat takunngilai Arferup saanikorsui immap killinganiittut. Taamani niviarsiaraqatinilu qimarngussaagamik takusamissorluinnaq. Taamani niviarsiaraqatinilu qimarngussaagamik takusamissorluinnaq ittut. Nunaqqatigiit tamarmik nuannateqaat niviarsiaraq ajorani angerlarmat. Nuannaarnerali killeqarpoq. Niviarsiaraq aperivoq aappani sumiinnersoq. Akisoqanngimmat apereqqippoq. Naak, sumiippa? Naluarput, akivaat. Takuara Nattoralissuarmik tiguneqartoq, oqarpoq. Taamatut oqartorlu angutit tamarmik aniapput, qaqqallu innaa nattoralissuup ulloqarfia nalunngisartik isigilerlugu. Aarillumi qaqqap salliarnartaani takuaat suunersoq toorninnguatut ittoq. Imaassinnaavoq niviarsiarannguusoq. Soriarsinnaanngillalli qaqqaq portusoorsuaq qutaarluinnarsuummat majuarfigineqarsinnaanani. Niviarsiaqqap angajoqqaavi aliasoqaat. Aappannguatalu annaanneqarnini nuannaarutigigaluarlugu aliasuutigeqaa ikinngutiginerpaasannguani suli annaanneqanngimmat. Niviarsiaqqap aappani arfermit tigummineqartillugu qaqqap salliarnartaaneerusaarsimavoq. Nattoralissuaq ullut tamaasa nerisassarsiorluni tingisarpoq. Unnuillu tamaasa pisaqarsimalluni utertarpoq savaaqqanik, tuttupiaraanik, norrarnik, ukallinik, aalisakkanik allanillu nassarluni. Niviarsiaraq nerereerlunilu nerisami neqit ujalui toqqortarpai. Taamaalillutik perlaasai talliartortuarput. Ullulli ilaanni nattorallip paasisoorpaa. Uiguleriiaarlugit perlaasatit sumut atussagakkit, pasitsakkunarluni aperivoq. Piniaraangavinuna allunaariarlutit sakkussatit, akivaa. Nattoralik eqqissiallappoq. Eqqarsarpoq niviarsiaqqap ullumiinnini sungiussimassagaa. Uffa taamaattoqaqqajanngitsoq. Allunaaliami takinera naammagileramiuk nattorallip piniarniarluni tinginissaa utaqqilerpaa. Allunaaliani salliarnartap sinaanut qajannaarlugu qilerpaa imminullu ningilerluni. Ilungersunaqimmat kiisa assai annernarsipput. Allunaaliaa naappallaarpoq. Tappavani salliarnartamiit naatsorsorsinnaasimanngilaa nunamiit qanoq portutigisumiinnersoq. Naappallaarmat pissittariaqarami pissippoq. Nunamut tukkami ingerlaannaq angerlarpoq. Nunaqarfimminnullu apuulluni nattoralissuaq eqalummik kimmiarluni ulluminut mittorlu. Niviarsiaraq peqanngitsoq nattorallip paasigamiuk eqaluk iperaannariarlugu nunaqarfiup tungaanut aarsaarpoq. Niviarsiaqqakkut illuata qaliata qaanut mikkami siggussuarmini ikuttalerpaa niviarsiaraq aaniarlugu. Niviarsiaqqap tusaavaa qaliartik putuniarlugu ikuttarpalukkaa. Qatanngutai angutit pisissitik qarsullu tigoriarlugit tunuminnut toqqorlugit aniapput. Nattoralissuaq ilassiorpaat tikilluaqqusuusaarlugu. Najapput nuliarigakku takunerput nuannarissajunnarsivat, sulutit siaarlugit ilassiorniartigut. Nattorallip susoqarnera nalugamiuk sulussuani siaarlugit sakini angutit inuusuttut ilassiorpai. Ilaqutartaarinikuugamigimmi. Taamaalisorlu inuusuttut pisissitik tigoriarlugit suluisa ataasigut pisippaat uummateroqqissaarlugu. Nattoralissuaq toqulluni qalianiit nakkaramiliuna. Nunaqqatigiit ulluni arlalinni nuannapput. Niviarsiarannguit imminnut takoqqikkamik takummaallutik nuannaaqaat. Tamatuma kingorna illerusaaraangamik inuusatik ataatassarsiunngisaannarpaat. Uineqqinnianngilluinnaraminngooq.